Wula? Di chama, di chama. Di chama, di chama. Zalima, zalima. Paɣasaribila, wula bɔyi niŋ ka ʒini yiya? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. maa foon maa m-bɔŋɔ yo. M ba dini m-bala. Ɛɛ man nyɛla nɔkurugu. N yi doli n kpunkpama m-pili bɔŋ ni ayi zaa zuɣu n ku be kaman maŋ sulinsi. Di zuɣu di chɛ a dabiɛm mali ni a nya binshɛɣu maa saɣi a suhu doya. Yɛlli ku tooi kana ni di ti dii zaɣ yino kam kam bi mi li. N nyɛ li mini dooshee ka fɔhiri ka mi yura, to di zuɣu di niŋ ma aliheri n-nyɛ li ka saɣi biɛɣu nyɛ li. Di zuɣu di chaɣ dabiɛm m-bala. M ba, m pun niŋ zuɣu man suhu saɣinya pam. Man ni nya o maa, amaa a ni dɔɣi ma hal ni zuŋɔ, man na ʒini gɔnchirigu laa gbini. Man mi ni chaŋ ti be Tamale maa, man na ʒini bugisi nya lala bini, ka lala bini maa ti yi n zuɣu maa. Ka saha ka di saɣim n suhi. Naawuni ŋun ba shɛhira n-nyɛ bia maa noli, di daa ŋɔ yɛn vali ma mi. Wula ka bia laa mali noli ka di nyɛ mɔɣuni ha ka a mali noli ka a ma gbubi a ʒiya? Ka bɔ zuɣu ka a siɣi a ba? Eh? Bɛ ni booni dooyaan dooyaan maa, a yab doo yuli m-bala. Di mi daa pali o yirina varivaya bee n-luhi nachimba ka booni dooyaan maa. Tim ka o daa mali, ka sokam mi ni o mali tim n-timdi o sani. A kuli nyɛ ʒii la nyin tahi wurim li, a siɣila m ba di zuɣu ka yoli nyɛli. Ɛhɛn. Di zuɣu m ba ka m be ni ma ba biɛɣu ni bɛ na bi kpɛna. Bɛ na bi kpɛna. Bia kana ni n kana To. N chɛ ka ni biɛɣu ni sani labina yaha. To. Ba, don ŋɔ foon ŋɔ a ni zaŋ sɔŋ bɔ? No, di yi ti sɔŋ, di nyɛ shɛli kam zaa, di di pa shɛli o ni tooi koola, o ni tooi fom bɔla, di zuɣu ka a baŋ o ni wuhi a ni be luɣ shɛli, o bi mi a ni be luɣ shɛli. To, di mi lahi nyɛ shɛli kam zaa, nyin ku guhim biɛla. Ni ti m-bɔra. N loori dimbala maa m-mali deei gadama ka n zaŋ li chaŋ ti ti fitanim maa. Dimbala maa ka n taɣi zaŋ na. Bihi maa bɛ sa zaŋ bindira maa kana o? Ɛɛn bɛ sa zaŋ na. N ni kuli ni labina. Oi a suhu m-ba. Kai dooyaani! Dooyaani! N bɔri shɛm m-bala. Ti ka dɔɣi bia ka o siɣirimi. Naanzuhi ni daa yɛla maa a bi yu di ni di simsi ni a lɛbigira because man ni dira fiila shɛli ŋɔ maa n ku yɛn niŋla m lɛbi a baŋ la so di simsi ni a doli nachim ban ŋmari a ʒiri ŋɔ maa di doli bi yɛltɔɣa a gba ku lihi zaa maa kɔŋko a baŋ la so di nyɛla kamani man ni dira fiila shɛli ŋɔ maa naanzuhi ninmɔhi yɛltɔɣa. Vula ka a bɔra ni n yɛra. Na a di lan chɛ ka n ka ti ka a taɣi ma zali. A ni niŋdi lala maa, n yuli ka a yɛn saɣim maa. Dama nachimbila n-nyɛ a, ka nachimbila nyɛ o gba. A ni kul nyɛ nachimbila shɛm, lala ka o nyɛ nachimbila. Ka hankali maa lee woligi, a baŋ la bee? Ka hankali maa ka di woligi, ka pun o ka o laɣira maa. A ni yɛri shɛm ŋɔ, di ku tooi chɛ ka bɛ laɣim taa. Di di tu ni a yuli nini. Ante, a yiŋ ka n di chani Aisha, so niŋ ka ti taba. Niŋ yomyom. Ma yɛlli ka a yɛn ti ma. Ŋuli ba. Ŋuli bi bala maa, a bi mi o. A ni niŋ ti lala maa, naawuni zuɣu yɛlli ka a yɛn ti ma, m bi bɔri a, di kuli lan nya man ka taɣi ma. Aisha, din so Man bi din bɔri, maa man bi yɛn yuli din ni, man bi bɔri. A ni zuŋ maa ya, a ka yi niŋ. No, di di timsi ni n baŋ ni yɛn niŋ n mi ni yɛn niŋ shɛm. N ni tooi tooi o. Di bi simsi ni n chɛ o. Bro, ka o lahi pun bela fɔŋ ŋɔ ni ka chɛ n ti a kom bee? Bro, ya n niŋ sorry pam ni binshɛɣu din daa niŋ maa ka n yurilim daa nya di zuɣu chɛli n taali pam. Man bi bo a taali domi m mi ni kaman yiɣisibu shɛli din daa to a dini n-daa tahili ka a niŋ shɛm maa. A mi a ni kpaŋ amaŋ shɛm maa, di bi tu ni n sɔh a yɛtɔɣ shɛli, di tu ni n yɛl a binshɛɣu din daa chɛ ka di niŋ lala maa. Tɔ! Di daa niŋmi ka ti ya m ba daa nyɛla naa, ka mal o kpeen so ka o buɣir o maa mi nanima a ku yɛn piila so ka o lihiri a zuɣu, ka o yɛli m ba, Ka m ba maa ti kani, o ni kani maa, Ka kpɛm maa kana ti yɛli ni di m ba maa ni kanna amaa o bi so yi ʒini gbaŋ maa, bia maa ni kɔŋ o nyɛvili. Di ka di chɛ ka n dɔɣiri kpamba maa ka bɛ zɔri ni bɛ ʒini gbaŋ maa n-zɔri dabiɛm, ka ka luɣi maa ŋun ti yi saha kaman ŋun ni ʒini gbaŋ maa, ka chɛ a ba ku tooi kpi ka a kɔŋ gbaŋ ʒinibu. Man nyintɔɣu n-tali m-bala maa, ka ka luɣi maa ŋun saɣi ni o ʒini. Ka yina ti ʒini, ka tiŋkpamba maa gbaagi kaman m ba maa ni daa di nam maa, o bi yuugi ka kpi. Di zuɣu bɛ yɛn zaŋla nam maa ti ka luɣi maa ka o ʒini, ka bɛ yɛn ni di ku niŋ ka yiɣisi tɔbu. Ai! Di nimmɔhi daa yaɣiya maa maŋmaŋ ni daa nya ma maa, a daa naan baŋ ni miisim pam ni ka n yina maa. So di tɔbu ni ka ti daa ku be, di daŋsi n-daa be n ni ka n zaŋ li zɔra. Ka nyaai ma ka a kpuɣi ma maa. Oi, kulla Dagbaŋ ŋɔ. Ɛɛn. Ka daadamnim ku kpuɣi marafa ŋ-ŋmɛri taba. Ɛɛn. Ka di nyɛla nam zuɣu. Oi, di daa mali yaa pam. Maa maŋmaŋ ni daa nyɛ niŋgbuna maa, a daa baŋ ni di mali yaa. Yɛlimaŋli n maŋ ŋuna dabiɛm daa gbaai ma pam. Dom hali biŋkɔbigu gba ʒim ku lahi yooi ka ʒim ni daa yina shɛm maa. To nyɛ maa n-daa kuli shee guui kpe mɔɣu maa ni maa, a n-ti n-daa yi biɛɣu n-daa gilila Yɔŋɔ hospital nim maa zaa ni n ku nya n dɔɣi ashibiti shɛli puuni ka n gili n-lihi hospital maa zaa karim ni. A karim ni. To din nyɛ n labina n-ti gbaai n-ti shɛri a waai to a ni daa shee guui kpe mɔɣu maa ni maa. A foon maa, man ni daa zaŋ ni daa zaŋ foon maa n a gba a ni guui kpe ka n zaŋ foon maa guui dola ka bi nya a n karimina yaa n-ti nya paɣisaribila ni ʒiya ka gbubi biliɛɣu bibila ka kuhira. Ni daa nyu o maa n-daa bi gari o mi daa bi puhi o m-bi yɛl o yɛtɔɣ shɛli ni o mi gari ka ti gara ka bɛ ku bidibili sɔŋ n-ku bidibili m-mirim loori maa gbini ka n kpuɣi n loori n-ku nyo nyamnyam n-lɔɣi ba gari n-kana ti kpuɣi loori n-guui n-yi biɛɣu ka chaŋ ti yɛli m ba m ba gba nyɛla naa nabia n-nyɛ ma. Nabi yɔŋ, tɔ din nyɛ ni chaŋ ti yɛli m ba ka m ba yɛn ni ni o lihi ma ni ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li ni hal ni a yi ni hal a foon ni beni saha ni a ni boli ma ka a shiri boli ma maa. Din zuɣu ka n zaŋ a foon maa n-ti ti a. M puhiya ka pahi. Ka di ŋɔ dee a yuli booni? N yuli Rahina. Rahina. Dama mi gba yuli booni Doyaani domin man siɣila n yaba n yaba maa daa nyɛ naa so man yuli n kuli ni sokam zaa kuli booni Doyaani m paɣiya ni baŋ a biɛhigu shee ŋɔ n na kana ti puhira m paɣiya. Gafara. Garima. Na, na, ka yiŋ be wula? Na, ma ti gbihiri gom biɛm. Na, na. Yawa ni kana wa Aisha ka niŋ di pɔri. Ma alaafee ka a bɔro. To. Yawa. Eh. Yawa. Ori. Oi. Yawa o bi o bi pɔbirisi m-bɔŋɔ maa. To din ka n zaŋ a ti niŋ ti ti o yaa. Yaɣiri yina. Dali maa ni ka o daa kana n yiŋa. N-ti gbi ka yina ka tam li n-gari o lɔŋ ni. Man mi man mali girls pam bɛn kana ti nyɛli bɛn zabi m mi je ni bɛ zabi di zuɣu ka n zaŋ li tahi maa na bee wula? Zɔri! A, a, zɔri! N tɛha nini biri tiɣi ninkura bee o? Eh? Bɔɣa kana kana ti niŋ shɛm maa. N yaba maa da pali binyɛhiri ka zaŋ maa. Nyama, yi pumpɔŋɔ bihi maa, yi daali gufunim maa, ti mi ya mi. Bɔ yɛtɔɣa ka a kana ti yɛli shɛm maa? Yaɣa nyɛli. A yaba a shɛ binyɛhiri m-bala, a bɔhi nyin bɔhim o ma. Ka din ŋma ʒiri. To bɔhim o Din ma ŋma n yaba. ʒiri. N yaba bɔhim o ma. A shɛ maa ŋun biɛri. A shɛ mi binshɛɣu din bala, man bi mi li. Ku bɔhim o ma, o ma ni mi o nɛma, nyin bi mi maa. Bia ŋɔ bɛ a boli Aisha maa bia. Ɛ Aisha! Aisha! O bia, cham na. Kalim kalim. Oi! Garima garim garim ŋmɛli namdi kpi. Aisha, alaafee ka n boli a maa. A mini nachimbili ŋɔ. Wula ka a mi o? Nyama, a nɛma ka o zaŋ na maa. Naasa kamina ti gbe. Ni mani. Ni ka pirigiri niŋdi o gɔro lɔŋni. Dali maa ni ka o daa kana maa, dali maa ni. Yɛlimi Naawuni zuɣu m bini yahiri m-bɔŋɔ. Ka ŋun bi ka niŋ ma ʒiri paa maa bi yahiri ba. A ni baa bɔri ŋɔ bi yahiri. Baa ʒiri ka o ŋmani pam m bi mi li ka m bini yahiri m-bala. Nyama. Aisha di diri ma fiila man chɛla. Nyama, di zaŋ man ninkurigu ŋɔ ʒiri kpi ni yi dihi ma vi wuntaŋ zuɣusaa. Tɔ bolimi o mana ti buhi din nyɛ ŋun maa. Nyin naŋgban chɔfuŋɔ la, di wuhi ma ni m boli o mana ti buhi o. A mini o man tɔhira. Ka di o man wahi ni a kana ti niŋ lala. To yi boli o mana ka o yi kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli din ŋmani a yɛtɔɣa ŋɔ ŋuna ni dihi tabili ni a mini o man tumda. Amaa o mi noli yi woligi ka chani ti a dini, a ni baŋ ŋun nyɛ ma dundɔŋ ŋɔ ni. A ma be a ni? Bolimi o, bolimi o ti ma na. Wai! Ai, ai, ai. Hmm. Eh. Nachimbili ŋɔ kana. O mi ni kana maa, nyimi o zaŋ neen shɛli binyɛr shɛŋa na ti so. Naɣ shɛli ni kana ni dali maa ka o daa kana ti gbi ka pirigi n-sɔŋ o gɔro lɔŋni. Ka o zaŋ bini ŋɔ na ka bɔla ni a ti nya a ni baŋ li bee a ku baŋ li. A ʒe dee kpɛtɔɔ bihi bala bee boorisi nim bala bee pooi bini. Kpilla yili ŋɔ Aisha. A bia Aisha ka n yɛri ŋɔ. Ŋɔ ko ti dini maa o bi yuusiri li hali kpɛtɔ ŋɔ o bi sɔri kpɛtɔ piɛlli. M ma di n yɛli ma ma bi ma bi mi. A nyɛma buru a tum mi kpɛma n ŋɔ m ba Yakubu yiŋa Aisha ka a yɛri ma zaŋ kpɛma o mi na bɛni zaŋ M ma n po na ʒiri ka ŋmara n po na. Ŋmani chibili n daa nyuri vari bɛ o. N nyuri vari a bia nɛma ka bi zaŋ ti sɔŋ a nyɛ yaa mali bia ka ʒiri o nɛma. Hey. To yi bɔhiri o mi. Da yiɣim bili o yɛn zu ti mi. Hey. N zu ya. A kpɛm na na a ti zu. Yiŋɔ man ba mali ligiri pam man yaɣi zu. A chima Hey. da yiɣi bili Hey. bili mi bee laɣiri. Nyɛma fuma noli. N yawa naan deei su. Na ku di la suhu. Ka ya ka ŋmari. N bia yuun mai kana ti yɛ n yɛ n chɛ noli ŋɔ maa a noli ŋɔ maa ni wuhi binshɛɣu din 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 N yawa ʒiri ko din bɛ ŋmari ma. dundɔŋ ŋɔ ni. N yawa ʒiri ko ŋmari ma n puuni o bia bini n bala ai. A ni yɛri ba. N yawa ka gba ku lihi ŋun n ka biha ni bi sɔri kpɛ to bee ka bɔɣu yiri brɛs ba ka man bini n bala a gba ku lihi maa bia maa bia N na min kana a yiŋa. Ai n puuni a N bi mi o yiŋ man to a pam ka a diɛmdi ma ai a a ba amina ma ka a Ai bɔi bɔi sariba. Ko shɛŋa Nyɛma di chibo shɛŋa di nyɛma chibo man yili ŋɔ man yili ŋɔ ba bi kpɛri lala maa wumiya. Wai wai wuu da da shɛli eh a ti shɛli ŋma pa de ti ŋɔ. Garima. Dawya. N dee n gɔha mi jɛma. Yɛlimaŋli n den shɔki mi ka doli Petrus na ti da fua. So nimaani ka n lahi bileei maa. To m mi ni bɔla maa alaafee. M bɔri ni a yi nti gahim kuɣili pia n-ti ma na, ka n yɛl a dunia yɛtɔɣa. Di paai pia maa. Kuɣili pia maa, mani n-kul yɛn ti gahim li hal n kalinli gba. Tɔ, ti kalima. Tia zaɣ yiŋga so n-daam n-yi n-ta n-nahi n-nu n-yɔbu n-pɔi n-nuu n-wui. Di zaŋ pahi gbubili. Kuɣila kuɣu. To a nya kuɣ shɛli a ni gbubi maa, to dunia maa zaaha n-ku bala. Ŋɔ dunia maa zaa m-bala. Ɛɛn, maa gahinli mi pii na, ka ti kali li ka di ti kpalim zaɣ yiŋga, to dunia zaaha ni ku nyɛ shɛli m-bala. Di zuɣu ti ninsalinima biɛɣu ni neegi ka ti niŋ suhupiɛlli n-lara, biɛɣu kama zaa n-niŋdi suhupiɛlli n-lara. Maa gbubi li mi pia, ka piiri yiŋga yiŋga sɔŋdi hal ka di ti guui zaɣ yiŋga. To biɛɣu ni ku neegi ti nyɛvili, di piirimi. A bi nya din pii hal nti guui zaɣ yiŋga. Ti dunia maa di zaaha n-ku bala. Allahu Akbar. Wa. To, doo yaani, zaŋ kuɣili maa sɔŋ ka n yɛli. Wei rai na yi zaŋ sɔŋ man n dabisa ni naai. Di bi tooi tuuni n gbubi li. Zaŋ sɔŋ. Pia. To, doo yaani, ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛla, Yɛn wahala suhigu. Yɛn yɛn wahala suhigu, ka a kpaŋ a maŋ pam ka a suhi lala suhigu maa. Suhigu. Ɛɛn. Nyin dee yi bi suhi lala suhigu maa, a nya din daa paai ma shɛm ka a kpuɣi ma loori la. Man dee yi wahi a lala suhigu maa ka nyin dee yi bi suhi li, fitiina shɛli din daa paai ma n daŋ maa puuni ka a ti nya ma lala nyabu maa din garili din paaga. Shee a suhi la lala suhigu maa. Suhigu maa mi nyami a yɛn bola naɣ sabinli ni naɣ chichɛrigu. A wumda? N-zaŋ ba kpe mɔɣu ni ti larigi ba bahi. Ŋunkam yi ku kpa o kpabu yɛla maa ka o zaŋ kpa maa. Nyin dee mi yi bi niŋ lala bini maa, a nimbili ni nya tɔbu. Yaa nimbila din nyɛ tɔbu ni ku mali shɛli ka bɔla maa m-bala. Rila kula suhu ka a wum ŋɔ. Dim suɣulo, di chɛ ka a suhu yiɣisi. Dim suɣulo wuhi ma ninvuɣ so ŋun naai. N wahala suhigu, yaa chaŋ ti suhi, amaa di bɔri ni a baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. A ku tooi baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, di zuɣu chɛ ma nti suhi suhigu maa. Rahina, kula ok di saha di saha ni suhi man di yiɣisi kpe kuliya. Din ni niŋ di zaa a ni yɛli shɛŋa ni niŋ. M ba, a bɔhiya nyɛvili ni alaafee zuɣu, nyɛvili ni alaafee beni, ka bɔnya beni, ka suhudoo beni. Ni yuun ŋɔ puli ni ka saa ni mi pam, ka binwola niŋ, ka puzuri niŋ. Amaa sangali naɣ beni. Sangali shɛli din beni maa ni ʒiɛɣu kpuɣi na n-zaɣisi yiŋ paabu. Di ka mɔɣu ni, di mi ka yiŋa. Ka gbaligu gbili, di bi labiri nyaaŋa, di mi bi kanna tooni. Naa, sangali shɛli din beni m-bala. Ba, ka wula ka ti yɛn niŋ ka gbaligu maa chaŋ? Bɛ bɔhiri ma ka m bɔhiri koligu. M bi nya n dini, bɛ ti yɛri so dini. M ma, yɛli ti ma. Tiŋ naa! Koligu ni nyɛla ni gbili shɛli din gbili ma ni a bidibisi zaa ban mali paɣaba daba anahi nyaaŋa ni a yɛli m ba ni bɛ zaa mirimi bɛ paɣaba bee bɛ miri ba Din nyaaŋa ni bubil so ŋun ʒim o maŋ mɔŋubirigu, ŋuna n-ŋubiri mɔkpiŋ, ka o puli piri ka o kpi. Tiŋ naa m-buɣimi naa maa. A mi yɛligu maa, m bi mi koligu maa ni ŋun kpeeni. A ni yɛli shɛm maa, n nyɛla ŋun yɛn niŋ li. Nyin pɔbu ni neebu ni laɣim bihi maa zaa na ni yɛli ba sokam gbaai bɛ. M buɣimi naa ŋɔ tiŋ naa. Di zuɣu ban dee yi bi laɣim taba bee bɛ bo bɛ paɣaba ka bɛ dee bɛ miri taba. Binshɛli din bilisiri yuŋ din sa nyɛ din yɛn neei biɛɣu. Oi! Koligu. To naa ni birigi ni paai yɛn birigi mɔɣu biɛla. To a ku yin puhi paɣaba maa tuma. To naa ka duu baɣa. To a kpaŋ ma pam. Naawuni sɔŋ ma. N gba lahi sɔŋ ma. Ka yɛla yi na ti zuɣu ka n laɣim ya. Tiŋgbani ŋɔ zuɣu ka n laɣim ya maa. N kpɛmi n kana nti yɛli ma ni n laɣimmiya alɔbo shɛli n-kanna, alɔbo maa mi bi viɛla, ka di ʒiya ni m bidɔɣirisi ni nyɛ shɛba zaa kpaŋ bɛ yuŋ ŋɔ ka sokam mini o paɣa miri taba. Di pala lala alɔbo maa yi sheena, kpaŋkpaŋ maa n-yɛli ni saɣisigu jambɔŋ sokam taɣirila o zuɣu ni. Alɔbo maa yi paana ti ku baŋ din yɛn ŋme ninvuɣ so. Di zuɣu kpaŋ yi maŋa ka sokam miri o paɣa yini. So ka laɣim ni ti yɛliya ni kpaŋ yi maŋa ka a zuɣu shɛli din ka maa ka di kpe zuɣu ŋɔ ni. M ba, yɛlimaŋli a ni yɛli maa a yɛli lu ma m-pali palli. Yɛlimaŋli. Man mini m paɣa bakɔi ŋun m-bɔŋɔ yɛtɔɣa kam mini o sunsuuni bɛ ti yɛri di niŋ ŋɔ kam mini o miri taba. Man mi ni kul nyɛ bia yiɣisira, man yɛn yɛn ku tim sandaani niŋ paɣa. Tɔ! Ka m mini o zabi, ka yɛtɔɣa ŋɔ ti kana maa, di hal ni n naan tim sandaani niŋ gba, din kana ŋɔ n lan tim sandaani niŋ ŋɔ, pani ka n tim sandaani niŋ maa ka paɣa. Dinzuɣu yaa, man mini m paɣa la ka fiila. Lala ʒiya maa, a mini a paɣa maa yin zabi maa, a be kpɛm ŋɔ, a yɛli o. Yɛlimaŋli n di ni yimna ti yɛli li, to amaa karim paani pam Di zuɣu daa lan bala. Di zuɣu gari bakɔi m-ba. Ka di zuɣu gari bakɔi ka a dihili sɔŋ. Ka paɣa maa yi kpi a duu, a naan yɛli ni bɛ wum bɛ a O ni kpi, bɛ ni zaŋ o chaŋ ti lan ti tali daasi niŋ gba, m mi baɣa o di lan beni. M ba, O mini o paɣa maa zabili maa, di pala ti bi mi la di yɛla. Ti niriba ayi ŋɔ maa ti mi di yɛla. Ti yɛl o mi n-yɛli ti je o kala hankali. Di mi polo mali yɛlimaŋli gba ka ti yɛl o ka o bi wumdi maa. Wula ka nyin Dagbana a lala a mini paɣa ku yɛn zabi bini saɣim zuɣu? Wula? Mani n-kola ka bahiri muni maa, ka din baari yɛtɔɣa ka a yɛri maa. A mini a paɣa zabi saɣim zuɣu wula laman kara Jɛligi jɛligi ka din baari yɛtɔɣa ka a tɔɣiri o maa. Ka lala gba. Eh laa, ka din baari yɛtɔɣa m-bala. Abinchi n-nya Abinchi ŋun ku kɔhiri kasɛti o ŋuni n-nya Eh ka a mini a paɣa zabiri di saɣim zuɣu a kala hankali. M mali hankali. Di chɛ ka ti ʒiya ka yɛri la. A be kpɛm sani n be kpɛm sani, a mini paɣa maa ʒi ka n be kpɛm sani nya ka n be kpɛm sani nya n mini paɣa maa ʒi zabi ka a pa n zuɣu naɣ a paɣa maa zuɣu ka a para wula. M ba naan deei so. M ba Naawuni deei so chaɣ n lab o ti paɣa ka o baŋ ni man n-nyɛ kpɛm ni ŋuna. Oi, n yaɣi ŋmɛli. M ba kani paani bo. Tiŋna, tiŋna, n yaɣi ŋmɛli. Tiŋna, n ba nyɛ da. N yaɣi ŋmɛli yee. N yaɣi ŋmɛli. Nyamiya, pa ti ʒi m ba sani zuɣu, Naawuni zuɣu n yaɣi ŋmɛli. Nyɛ ŋuni? Ŋuni n-nyɛ a? Mani, so n-nyɛ ma. Ŋuni lee nyɛ a? Nyini nyɛma ka pa so ku tooi nyɛma sambani. Mini kpɛm nyɛma ni nyini. Kpɛm n-nyɛ a, lee so ku tooi nyɛma sambani ni, tɔɣima laa yɛtɔɣa. Chima! Ŋuni? A ni wɔɣ ka sandan tim ni noli lihi ma viɛnyɛliŋga. Naawuni zuɣu mani ka vuni n-ku tim sandan ni niŋ pani ka nyabili. Chama. Chama, n gba ʒiri pam, amaa a yaa lu n-do kasagi kulibɔŋ ni, na bi so ŋun nyu dam n-lu n-do soli ni. Sirigu. Hello? Hello? A bi nya n bɔri o? Ai, bɛ suhila cheche maa ka na bi labisi li na. To, mali yuŋ ŋɔ a ni kana bɛ o? To n wumiya, n ku be suɣili maa gbuni gula. Ŋmaamma, ŋmaamma, ŋmaamma ni boya. Afa, m bo a shee pam ka ti nya a maa. Naawuni yɛn bo a. A ni chaŋ ti ŋma ʒiri pa bia maa o yiŋa n-zaŋ o piɛto ni o binyɛra n-chaŋ ti yɛl o o yiŋnima o ni kana sani shɛm. A ni tooi nya o gbali pini. Yimyim bula ka a bɔri ni o yɛla ni o je a. To kpaai saɣi dirili bala. Naawuni yɛn bɔhi a to n-ti a mi Naawuni din faliŋ ka juɣu. A yi ni taɣi zali ka a wahi wahi wahiri shɛŋa ŋɔ maa zaa, m poli Naawuni zuɣu, kubu zuɣu ka n taɣi zali maa. Shee mi chɛ ka a baŋ binshɛɣu shee din nyɛ a pɔi ka n naan yihi a dunia ŋɔ ni. Ko a nya bi so a ni chaŋ ti doli maa, o yaa yaɣa. A di naan tooi niŋ o amiliya, yuma aya ka a laɣim. O bi yɛla, a di niŋ o amiliya yuugi ka nyin fara lan kpiŋ o. A ba fara lan kpiŋ, a ma fara lan kpiŋ, a yab doo ŋun daa kpiŋ o fara lan kpiŋ da fara ka o zaŋ kpi yi ŋɔ zaa. Ŋuni lee mali liɣiri paai m ba ŋɔ? O kom mali tiri ata yi ŋɔ. A kama ti dɔni ti naba tiŋ ni ka ti kɔri tiri a yuuni yi lahi paagi yi naan ku puhigi. To nyin jɛrili mi gɔhimi ni a cham ti va ti shɛli din gara. A mi vaya, to di ka a zuɣu yɛn jimsi zuŋɔ maa. Domi ni nyaabo maa, a saɣim naaya. A kom, di naaya. Hali a vuhim, di gba zaa naaya. M pɔri Naawuni, shee n-yihi a nyɛvili. To ʒirila n-nya a ni kaari binshɛɣu kam maa zaa ku tooi niŋ. Ʒirila n-nya. Eh? Ʒirila n-nya. Ei, a ni yɛn na chɛ a ka a di saha shɛli ŋɔ, a vuhi ni ti ni yihi a nyɛvili. Mani ŋɔ n-ku tooi ku a. puhiri n zonima. Naa, naa. Ba kpana la ba zaɣ yina n-tɛha Naawuni yiko ni ti zaa ʒi zom ŋɔ ni ka nya binshɛɣu din sa polo ni. To n-tɛha Naawuni yiko ni lala yɛtɔɣa maa mi zuɣu ni kpɛhi ba maa ni. Naawuni ni a nam dahili barika n-di n-zani la a zaani ka puhi saamba maa puhigu maa ka gbiligi a tibili binshɛɣu din tahi ba na. Domin ti sa deei tibili binshɛɣu din sa niŋ ti yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Yɛtɔɣ biɛɣu mi n-sa nyɛ li ka di niŋ. To di mi ni sa niŋ ti sa na bi baŋ ti ni gbaari li shɛm, domin ti sa bi nya ŋun tum lala tuun biɛɣu maa. Ti yi ŋɔ tiŋgbana ŋɔ maa mi di bi diri ti zualinsi. Lala tuun biɛɣu yi ti tum ka ti fabili ti ti yaannima, Naawuni yiko ni n-tɛha lala niriba maa bɛ tooi yiri polo. Ka Naawuni mi shiri chɛ ka lala bini maa ni sa niŋ, shɛhira dirisa beni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun tum barina maa. Domi di sa niŋya ka bɛ di naa yaaŋgi nyɛvili. To bɛ mi ni sa di o nyɛvili maa, di sa muɣisi naa pam ŋun ni o nam dahili barika o ni su ti zaa la zuɣu. Yuŋ maa mini naa ni sa ʒini ka o zaŋ zilin shɛli ti ma m-sa baŋa ni yɛlimuɣisirili mali naa ni o yaaŋgi maa bɛ ni niŋ o binshɛɣu maa. To ŋun ni yi nam dahili barika naa gbana dahili barika naa, a nam dahili barika ni n-tɛha suu ŋɔ ka bɛ sa zaŋ tum lala barina maa. M mi ni gbibili maa nyɛla din niŋmi ka bidibiga ka o go nti chirigi n zo maa n-zo ŋun sa tum lala tuma maa, ka n zo ŋɔ mi nya o n-gbaag o ka ti ti lahibali ka ti zaŋ o kana naa ŋun naa nam dahili barika ni ti mi doli ya maa ka di ti nya m ba yi kpandan dapali n-nyɛ o. Ŋun ba yi kpandan dabiya maa, o dapali maa mi m-be sunsuuni ŋɔ. To din ka m ba yi kpandan zaŋ o kana. Ka ti yɛn ti gbili ka tibili Naawuni ni a nam dahili barika, ka a zaŋ a nam yiko ni a nam yaa n-kpɛri ni, ka ti nya yɛtɔɣa maa ti ni yɛn gbaai li shɛm, ka naan simsi ti kum maa. Naawuni ni a nam dahili barika. Ba yi kpanda, a ni kana maa gba nyɛla ti zɔŋ ŋɔ ni nira, a ku tooi dabiya lala, dama a bia tum pɔhim zuɣu, doo cham ti ʒini ka ti baŋ yɛtɔɣa maa ni yɛn gbaai shɛm. Zuŋɔ bihi la bɛ ti paai ŋun yaha. Tɔli ŋɔ maa yuun zaa n dɔni bi tooi bihi dɔni bi zaa mani su bi zaa. Niri dila nam ti chɛ tiŋ maa labi. Ka tuumbiɛri ŋɔ tumdi tiŋ maa ni. To din sa tum maa sa muɣisi ma pam. Din yuli ka ti nyɛ dundɔŋ ŋɔ nira. To di zuɣu m ba wulana. Yɛtɔɣa maa kum maa yi sɔɣi naai di chaɣ yi kpa na zaŋ bia maa labi kuli n-ti gbubi o. Kum maa yi sɔɣi naai ka n chaɣ o zaŋ o na ka di baŋ zaa shɛli din yɛn zaŋ darigi o tib shɛli o ni din yɛn darigi o ka o kumsi. Din beni m-bala. Naawuni pahi kpamli, Naawuni pahi gbibbu, Naa, Naawuni pahi gbibbu, Naawuni bo kuɣili dihi a suhu. Duɣin shɛli din nyuugi maa, Naa, ŋun ni a nam dahili barika, Naa, Naawuni chɛ ka a ku gbibi suhigu n-gbibi ti, Naa, dama ti nyɛ ninsal kam, Naa, ŋun ni a nam dahili barika, o ni yɛli ni o ku saɣi. To amaa din kana ti niŋ ka di nyɛ nyini ka a nyɛ suɣulana ka gbibi ti maa, Naawuni niŋ a barika, Naawuni niŋ a barika. Tiŋdaa din ku beni a wan ku kuma di kuromi a fa ni nyɛ ni de wan maasu bin maasu bɛ kala ni bɛ ku di kuromi di kuromi. Di chɛ chɛ m-bala. M ba wula m-be a? A nya n zo ŋɔ maa o ni tumdi n soli. O ni tumdi soli n zuŋɔ ŋun kuli lihiri ma chɔi ka ʒe m-buli a nini maa. O ni niŋdi soli nyama n zuŋɔ daa zaŋ n dapali maa Aisha n zuŋɔ n kuli n ti kabisi yɛn kpɛ n-ti kabisi n kabisi n zuŋɔ lirigu A yɛrimi ka di ne yɛn lirigu n daago. N daago. N daago. N bala. N daago. Ni ti yɛrɛ piɛri maa yaɣaya. N daago yaa. Ka zaŋ o de o piɛ to mini o de o bi kura ni boodisi n zaŋna ti paai ma yiŋa. Mini zuɣu daa kpɛla tab ni wula ni nimmɔhi. Di bahi ni daa kan yaanim zuɣu n zuɣu daa naan tii ma. O tooi niŋdi soli di zuɣu naa di tu ni n zuɣu maa o ku ku bipuɣimbila zuɣu maa ka di ku o ba Di daa ba lala ka bi chibi ŋɔ maa ka bi bi bɛ ni bi niŋdi binshɛŋa maa ka di kuro mi. Aya wa maasu bi maasu. Chɛli chɛli. Ayo, to n kanna ka a nyɛla zɔŋ ŋɔ ni nira. A ni nyɛ zɔŋ ŋɔ ni nira ka lala niŋ maa, amaa bɛ kana ti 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 lahibali din beni. To lala pɔhim ka o tum n-nyɛ ka ti di nyɛvili shɛli o ni ti o. A di daa daŋ yɛli ti bia ŋɔ n zɔŋ ni niŋ a dapali shɛm, ti daa naan chɛ ka o baŋ binshɛɣu din nyɛ o zɔŋ ŋɔ ni. Amaa bɛ daŋ li yahi. To di leei ka di nyɛla ti zaa zaɣ yinsi n-nyɛ ti din daa chaŋ bi tooi garigi di yɛtɔɣa maa. M ba wula naan di suhu, ti zaa pa zaɣ yinsi. To n zo maa yi di baŋ ni zaɣ yinsi n-nyɛ ti, o naan ku kum bia. To o ni baŋ ni zaɣ yinsi n-nyɛ ti, di bi tu ni o kum bia. Hal di lihiri gbanni ŋɔ maa ka lihiri m ba ŋɔ maa zuɣu, dama nayili bia m-bala. Ka yaŋɔ yi ku bɔri ti yina ti niŋ binshɛɣu din ka ti yɛn niŋ. Domin nir yi mali baa, ka baa maa yi samban polo nti kpɛna ka ʒim larim bi baa maa naŋgbani, a ni bɔri ni a nya baa maa ni M baŋ daliri shɛli din chɛ ka di niŋ la. Di chɛli ka bihi maa chani yiŋ ka di gba kala ban suhi maa din chaɣ binshɛɣu bɛ ni niŋdi ŋɔ M ba wulana, ŋɔ ŋun nyɛla yaa, wan maasu bɛ maasu. Anfaani n-nyɛ li, wan maasu bɛ maasu. Su maa bɔŋɔ maa di kuromi. Wan maasu bɛ maasu. Di naam maa. Wula bɛ ni yɔri bi shɛm maa din chaŋ fa ʒiya ŋɔ. Bawla naan di su. Kaman di yuya ni kaman tiri suhi tiŋa nim bee ni mɔŋa. Pa shɛli ka tiri zuŋ o chaŋ n di kpuɣi ni di zuŋ o chaŋ tamali nti bo tuma tum. Lala bini maa naan chi. A babu babu di ku tu ni di ku o labisi. Zaŋ o chaŋ tamali. Ka kum la doya. Chɛli ka di sɔɣi naagi. Fomiya! Di chɛli ka ti lɛbi pɔti pɔti ti sɔŋ ŋɔ la. Kpana lana, fomiya! Ti lan ʒini zuŋɔ ni ŋɔ maa, a chɛli ka ti yɛri pɔti pɔti. Chɛliya ka ti wumdi naa yɛtɔɣa. Tiri nima, chɛliya ka ti wumdi naa yɛtɔɣa. Yi mi binshɛɣu n-nyɛ biɛɣuni ka yɛri yɛtɔɣa shɛli o ni yɛri ŋɔ maa. Yina ni kul lihiri zuŋɔ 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 binshɛɣu din niŋ maa, ti mi binshɛɣu din sili niŋ biɛɣuni. To ni ninkurigu ni ʒini tiŋa ka nya binshɛɣu, nyin bia a bɔra nyin du n-kpukpali woliga, a ku nya li. Chɛliya ka ti zaŋ naa jilima ti o. Ka wum naa yɛtɔɣa maa, ka ti nya n zo maa ni yɛn bahindi shɛm. Domi naa ni yɛli ni ti pahi n suhuri ka bɛ sɔɣi kum maa naai, ka naan baŋ ti ni yɛn kpɛri li shɛm maa, di taariya. Ti bi mi naa ni yɛn zaŋ zaligu shɛli ka di di n zo maa. M ba yi kpa n-dan dapali maa mi ku tooi zo. O ba mi ku tooi zo. A ni zaŋdi la suhu. Zaŋ ya suhu. Algufula m-bala. Din ka Dagbaŋ mi ŋme ŋahi yaa, naa kpi yi lu tia zuɣu na ka o bɔɣi kam niŋ o chaŋ tuɣili la yiŋa. Di gbubi bɔɣi maa tata. M baya ni ti fo ka wum o fɔbila, ka ni ka ti zaŋ ti saha chɛ, ka ya yi foma, ka yi ku nya vuri maa yaɣiyaɣi maa, yi mi o ni kpalim fa dabiya, o mi gba bela zuɣu ŋɔ ni, bee pa lala, ti wum ni a noli. To, n ni kpɛm yɛli shɛli nyɛla m ba kpana la. To, A mini m ba wula. Ti wum na. Zaŋ ya noli gbaai taba. To, Paɣasarichi ni ŋuni n-su zaa. Lala n-nyɛ li. Ŋuni n-su saɣim ka su mɔri zuɣusaa ni taba ka di mali tima. Bihi maa di zaa bihi bɛ To m ba wula di lan ka maa wum kpɛm maa ni fɔbili ni a zaŋ tiri ti sayi ni ŋun su zaa di ku kuri o mi ni o mali ti o ni o ku zaŋ binshɛɣu voya binshɛɣu ku tooi yɛli ni o mali ti o hali gufula n-bala maa Yi boya maa, alaafee n-chaŋ boya maa. M pirinima, ni sa yina ŋun taasi maa ka nyɛla nyari shɛm maa chandi yoya nyabu ka n sa nyɛ ka yi chani maa ni sa nyɛya shɛm maa m bi lan bo ni nyɛya ni lala m bi lan bo ni dahi shɛli yuŋ yina ti nyɛya ni lala di zuɣu yi zuɣu ka n di tiŋ maa kuna ka wula zuɣu ka n ti yɛn niŋ ŋɔ ka yi gba gɔra. Ti wumiya naa, ti wumiya. Naa, naa n-deei so. Amin. Naa, naa ni ti lahi. Amin. Ti ku lahi pahi lala. To. To, din ŋuna ti ni labi ya maa. To, m piri maa, kɔŋ yɛli ma ka ti gbubi tiŋgbani ŋɔ yaa. Ɛɛn. A nyɛ bɔŋ naa, o tumdi n-nyaŋ o yaa. O tumdi n-nyaŋ o yaa. Zuya naa ba, hmm, cha o ni tu ti turi shɛli, o ni tu ti turi shɛli, o ni di chɛ a daadama ʒiya ka o tu ti dihi ti lala vi, di di so o ni tu ti wuhi binyɛr shɛŋa ŋɔ. Deei n yɛma. Di di garimi gba. Nyama, shɛlikam bi zabi ma ni. Ka o ni kul tu ti n-wuhi daantalisi ni ni kpatindari zana bee wula ka bɛ yɛra? Kpatindari zana ni yɔhira. Ka ya ninvuɣ ka o chɛ ka o kpamba yi ka o bɔri ti na ti ʒili o kpamba ʒiishee ŋɔ maa. N kul niŋ ti lala ka ku tu ti zaa ni ti ku mira ni o zaŋ tiŋgbani ŋɔ ʒili ti ni ba lee nyini. Zugaba maa, wumma, nyama, bɛ zaa ni ku mali yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yɛtɔɣ waɣila n-nyɛ li. O ni tu ti turi shɛli maa zaa bi zabiti. A kɔŋko turi ŋɔ n-kpalim biɛriti. Ŋɔ kul tumi naagi a zaa. Shɛli m-bi gu n-kul niŋ a pasi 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 pasi. Ka tom yɛli ti ni o ni nya ti nyari shɛli maa ni din ti lan pahi, ka tiŋgbɔŋ ŋɔ yuŋ ni tooi paai ka ti bi yi. Ya polo ni, ya polo ni, ni ti dumi baa ni a maŋmaŋa ni o bi chɛ a gba balle ti nima. Chɛliya, chɛliya yɛtɔɣa maa, chɛliya yɛtɔɣa maa. Bɔŋ naa n-yɛli lala? Bɔŋ naa daŋ mam saɣi n dibu ka dɔɣi kpɛm ma zuɣu. Bɔŋ naa ku tooi gɔna ti chɛ ŋɔ. To n yɛn yɛliya mi, o di chɛ bi zaŋ o kukoli zaŋ ŋmɛ sooŋa, o nim ni nyɛ dibala. Din mi n ni paag o, dini n ni paag o. Amaa o di pɔi ni ti kamina ti yɛla, ti mi yɛla. Ni kamina ti yɛla. Gumma zu gaba la ni ŋɔya. Ni ka ti kuli go hali ni a vi biɛɣu m-pa neeri ŋɔ. Ni a bi nya n-gɔri ka biɛɣu ti neeri na, ka Alikuran ti kumdi jiŋli ni, ka nyin na be gɔrim yɔɣu. Ni to pumpɔŋ a saɣila vi dibu ya ŋɔ maa. Ni o daa pun nyaami ka yɛl a ni o bi lan bɔri ni o nya a. Ni ka sala n-nyɛ ti ma, ni nyin mi ka ti du m-ba. Ni to a mini o biɛɣu n-neei. Bɔŋ naa ni n-nya ma. Bɔŋ naa n-yɛli. Bɔŋ naa ni tooi nya ma. Yi ŋɔ, yi ŋɔ vuhim, ti ma lan be ni tooi nya ma. Tɔ! O mi yɛliya. O mi yɛliya. Shɛ a niŋla nimmɔhi. N ŋɔya, chɛliya, bɔŋ naa n-nyɛ ma, ka o mi nyɛ chɛbisi. Bɔŋ naa, o nimbihi ayi n-nyɛ ma, o nyɛ n chɛbisi. Di bi nyɛ ma o, o nyɛ n chɛbisi. Yi nya ti ni ʒin ʒiini shɛli ŋɔ, bɛ shɛli din sili nii ŋɔ. Eh? Bɔŋ naa kum doro ni gbaagi o. Tabaarikalla! Tabaarikalla! O kum doro din gbaagi o. Amaa ni yɛn yɛli ya yɛtɔɣ shɛli, Dagbamba n-yɛli ni yi chani tɔbu yi sɔɣi tab tɔbu tim. Yi gbaaya? Bɛ yɛn ni daantaliga ʒiri yɔɣira ka ʒiri mɔri ka ʒiri gɔrili. Yɛn chami ka yi gbaai ŋmani ŋɔ ŋmahi ti taba. Ŋmani ŋɔ ni tam kalinli shɛli zuɣu ŋɔ ka n zaŋ li bahi. Din yɛn chaŋ ti tum bɔŋ naa barina ka o dɔni ka n chaŋ ti kaag o. Man lee yɛn chaŋ ti kaag bɔŋ naa ka bɔŋ naa yiɣisi Yin yihimiya ma yi kpambu ni. Laa ka n yɛn niŋ o. Ka chɛ n di ku bɔri ni n ku o ŋun ŋuni mi ku o laa di ku maama, di ku maama, di ku maama, di tu ni o dom barigi ni. Dɔr shɛli din yɛn gbaag o maa, bɛ ku tooi nya di ti laa. Domi laa dɔro maa yi gbaag o, ka bɛ yɛn nya di ti laa, naɣila bɛ bola ninvuɣ sabinli, ninvuɣ so ŋun ku saɣi o timtimtimtim ni o yɛlli kam. N bo ninvuɣ ʒiɛɣu n-yɛrila nashaara piɛla la, fara shɛba ban kanna ya ŋɔ, to m bo bɛ ʒim pahi ninvuɣ sabinli ŋɔ ʒim zuɣu ka o naan nya alaafee. Ka ŋun bɔhiri ya, wula ka bɛ niŋ baŋ laa gba? Ti ban kuli mi li pahi a zuɣu ŋɔ. To ŋmani ŋɔ yɛn zaŋ limi ti nya ka yi gbaai li ni gbaai shɛm ŋɔ maa n-dari ŋahiri li ti taba. O bia ŋɔ maa ka yi ŋahi ŋɔ ka n zaŋ ŋɔ n-tim ka di chaŋ ti kpi o ni. O do naaya bɛ mɔnji ka n chaɣiri ŋme pɔhim daba ayi ka n chaŋ kaagu n di chɛbi so ka o zaŋ o nuu dihi bɔɣa tiŋa ka ti yina di dari. Di pa man zu gaba, ka pa man zuya lana, ka pa man bɔɣa lana, ka pa man kpaliŋkpaa. So ku tooi niŋ li, tima lan ku tooi niŋ li. Paɣa kpɛm kam ŋun du ba kpaliŋkpaa gbuni ku tooi vi a sotali polo. Di yaa Bɔŋ naa yaa o zaŋ o nuu dihi bɔɣa tiŋ zuŋɔ alahiri ŋɔ. Yɛlli n-nyɛ o ka o zaŋ o nuu dihi bɔɣa tiŋa. N yɛriya bɛ ni tooi yɛn gbi kabiri ka ŋmani kani bɛ ni tooi yɛn suui kum kom ka ŋmani kani Bɛ ti yɛri kalinli. To amaa ni yɛn yɛli shɛm yaa di niŋ afa waɣali ka di yi lu tiŋa niriba ata ŋɔ maa ni so ŋun pii poi ka bɔŋ naa na. O be zana pala bari Di yɛ ti yɛtɔɣa a ni nyɛ ŋmaŋ maa ni ŋma shɛm maa yɛtɔɣa ka di yɛli ti ma amaa m bi yɛn yɛli shee bɔŋ ni a kum dali. Nyaaga. Jandi bɛ ʒiri Ali ka o ʒiri o diɛmba. Jandi bɛ ʒiri Ali ka o ʒiri o diɛmba. Zɔŋ ban goliya. Zɔŋ ban goliya. Maan chɛ maligi viɛli pam o be tiŋkpaŋa duɣu ka lɛliŋa o be fɔŋ ni. Chama n-ti mooi buɣim ka chɛ nyuhi. M bɔri ni a chaŋ ti kpe bɔŋ ni a suhu ni n-ʒini o o binshɛɣu kam ni n-wurim o zaaha. Chama chama chama. Ka pa zuuna ka ŋuni. Ka ŋuni. N bɔrimi ni bɔŋ ni a kpi ka kpambali so fooi noli yaa ka o dola ka o doli ti ʒi shɛli. Ka o dola. Ti ni ku gbaai ba dabisi ŋɔ. Ka so yɛn. Ti lahi yina yaa ka so bi gaɣi ti ka ti gɔrisi yobu. Ku nyɔmiya. Nyɔmiya. Di ŋuna. Kuli ti bɔrisi n-tibili. Tin paaya. N paaya. Doo yaani. Ai, loori ŋɔ di ŋmaya ka din ka a daa zaŋ kpuɣi ma maa wee. Ni daa kpuɣi a dahi shɛli yuŋ maa wee. Maa mi loori ŋɔ maa di nyɛla zaɣ bɔbili dom dibaanahi n-nyɛ li. La? Ba ni daa zaŋ shɛli kpuɣi a maa ŋuna di niŋla pɔncha taaya maa m-mali problem ka a zaŋ chaŋ ti tiri vita maa ya bi taɣi di taaya maa. La? A na zuɣu a niŋ fine. Ka so ka viɛla. La? Thank you. Doo yaani di kuma la yɛltɔɣa ni n-yɛla. A yi be shɛli din so neeri ŋɔ, a baaba dɔri shɛli n-yɛn gbaagi o ka di ka zaŋ buɣisi. Ku lahi be shɛli din neeri ŋɔ, di mi kala taɣibu shee ka lala doro maa ku gbaagi o. A mi loori ŋɔ maa di viɛli hoo. Saha din mahi pam ni ku kpe dini maa di bi lahi niŋ ma ninshee maa. Raina. A ni yɛra a yɛn ni bi san garigi maa n ba doo. N mi ba sani ka n yi maa o daalaafee yaɣiya domi n ni yɛn niŋ ba zaa ti yiŋ maa ni ti malila sariya shɛli dibu. N beli tuzobili ka n beli dapala ka bɛ kuhi sua. N beli dapali ka zaŋ sua kuhi ka m ba ŋmaai yɛtɔɣa maa je zuɣu. Nimaani ka ti zaa kuli yina ka n doli laasabu maa. Ka ni bi zaŋ garigi maa o bari. Ɛɛh! Di suŋ gariga. Barigu maa mi di ka zaŋ buɣisi. Di ŋuni ya? Ma ni chaŋ. Ma ni kpe. M bɔri ni kpe nti bo bindirigu di. Ma ni chaŋ. Bye bye. Dan be duu. Yɛlli mi beni. Yɛlli mi be dini. Chika. Binwolli mooya. Di yɛn pɔhigi. N pɔhigi wula? N tɔhigi wula? A ka hankali. M ba ka a ni. A di ŋahiri zaa ka ka ŋahi zaa yɛtɔɣa ka bi yɛra. A lee nyɛ shɛm ŋɔ maa di yɛn chaŋ ti dɔni la wula? Binwoli shɛli din mi mooi ŋɔ maa, di nyɛla binwola dibaayi. Ka zaɣ yinga ka di bi, ka zaɣ yinga ka di wuligi. Ni kpe nti lihi kpɛm maa ka vihi ni naɣila ti bo binwola din mooi. Tɔ! Ihi! Ni binwol shɛli din wuligi. Pɔi ka tiŋ naa ka o naa nyɛ nyɛvili. Ai! Di bɔŋɔ ka yɛtɔɣ shɛli man ni deei bushɛm, di wuligu maa n-deei. Ma ma maŋa n-yaba ŋahiginli. Sɔŋli Dagbanli pasi ka ti baŋ din de din chaŋ shɛm. A yi yɛli ni de binwolli ŋɔ maa, Dagbanli balibu zooya pam. A bi woligi li sɔŋ ni baɣa yi buɣa. Di zuɣu n-yaba woliginli ka ti deei ti nya din nyɛ shɛm. Pɔi ka tiŋ naa ti yɛn nya alaafee mɔɣu ni kpe, yɛli ti ni kpe yɔɣu. N chahi ti lahi, ti lahi maa mi ti yi chahi li, di tila kpeeni, di nyɛla gbampiɛlli ʒim ni gbansabinli ʒim. Gbampiɛlli la n-nyɛ binwal shɛli din mooi la, gbansabinli la mi ʒim maa, gbansabinli ŋɔ mi n-nyɛ binshɛli din nyɛ zaɣ wuliginli la. Di zuɣu yi nya gbampiɛlli ʒim yihi, n nya gbansabinli ʒim yihi, ka n zaŋ li zaŋ po mɔɣu maa tiŋgbana gaafara, buɣa gaafara, tiŋ naa ni yiɣisi bu. A nya a ni yɛli ma, A di na bi tɔɣi ŋahigi yɛtɔɣa ŋɔ kaman pun tɔɣi yaa yɛn deei binwol shɛli din wuligi maa, gbansabinli ʒim maa, man ni bɔri shee ni n nya li. Tɔ! Din beni din kpalim la yi ni yɛn ʒini shɛm n-gbaagi. Di zuɣu yi gbaai shɛli kam, yin chɛli ka lahibali paai ma. Waya, ka sa jɛndi fotochi ŋun daa pihila di zuɣu nyɛ o. Yɛltɔɣa kara Ŋun dari kpee maa, din tooi nyo. Din tooi nyo, a yi bo o shee m-bala. Naawuni zuɣu, ti pun bi zaŋ mi guhi o. Shimiiŋa balibu galisiya. Bibuɣim be shɛba ku bi niŋya halli ti wuligi kaman moonmoŋ la. Ti di nyɛla bi shɛba ban ʒe kpaŋa mooi maa yino, di naan ku tooi zani sinyiŋ maa zaa ni, ti mi pun bi daŋ guhi o. So gba di lahi beni yaa, di bi woligi n yɛbigi kpe na yiŋ dee. Jɛhitola, to ma silimiingi n-ku bala, di ni nyɛ o din dee. Ai, di lahi nyɛla Abdulrazaku, Abdulrazaku, o mi yaa. Mirina. Garina. Di so ka ti je. Abdulrazaku, ma di pala di yɛn kuomi ti ku yɛn ŋmaala o nuu ka ʒim maa yina bee o napɔŋ to ka ʒim maa yina ka ti zaŋ taɣi Abdulrazaku yɛlimaŋ wɔri kɔbi mi beni. Ma ni kpɛri n dɔŋ ni to ye laa ka m piri bi daa lahi biɛra ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti ni ka bi ti sabi tim ti ti a ti ya maa ti ya ka mira n daa gili bori jɛma ashe ka tim bala dɔkta nima bi daa jɛmli bi yɛli ti bi daa jɛmli bi yɛli ti ka chɛ Dagbanli bi ti jɛla ŋɔ yɛtɔɣa maa nimmohi m-bala maa. Tambe duu. Binwolli mooya. N pɔhigi wula? N tɔhigi wula? A ka hankali? A di ŋahiri zaa ka ŋahi zaa yɛtɔɣa ka bɛ yɛra. A lee nya shɛm ŋɔ maa, di yɛn chaŋ ti dolila wula? Binwol shɛli din mi mooi ŋɔ maa, di nyɛla binwola dibaayi. Ka zaɣ yinga ka di bi, ka zaɣ yinga ka di wuligi. Ni kpe nti lihi kpɛm maa ka vihi ni naɣila ti bo binwola din mooi To, ihi. Ni binwol shɛli din wuligi. Pɔi ka tiŋ naa ka o naan nyɛ nyɛvili. Ai, di booi ka yi tɔɣisi ma ni deei bu shɛli. Di wuɣi ma n-deei li. Ma maŋa n-yaba. Ŋahigili. Sɔŋli Dagbanli pasi ka ti baŋ din de din chaŋ shɛm. A yi yɛli ni de binwalli ŋɔ maa, Dagbanli balibu zooya pam. A bi waligili sɔŋ ni baɣa yi buɣa. Di zuɣu n yaba waligili ka ti deei ti nya din nyɛ shɛm. Pɔi ka tiŋ naa ti yɛn nya alaafee mɔɣu ni kpe. Yɛli ti ni kpe yɔɣu n-chahi ti lahi. Ti lahi maa mi ti yi chahi li, di tila kpeeni. Di nyɛla gbampiɛlli ʒim ni gbansabinli ʒim. Gbampiɛlli la n-nyɛ binwal shɛli din mooi la. Gbansabinli la mi ʒim maa, gbansabinli ŋɔ mi n-nyɛ binshɛli din nyɛ zaɣ wuliginli la. Di zuɣu yi nya gbampiɛlli ʒim yihi, n-nya gbansabinli ʒim yihi, ka n zaŋ li zaŋ po mɔɣu maa tiŋgbana gaafara, buɣa gaafara, tiŋ naa ni yiɣisi ku. A nya a ni yɛli maa? A di na bi tɔɣi ŋahigi yɛtɔɣa ŋɔ kaman pun tɔɣi yaa. Yɛn deei binwoli shɛli din wuligu maa, gbansabinli ʒim maa, man ni bɔri shee ni n-nyɛ li. Tɔ! Din beni din kpalim la yi ni yɛn ʒini shɛm n-gbaagi di zuɣu. Yi yi gbaai shɛli kam, yin chɛli ka lahibali paai ma. Waya, ka sa jɛndi fotochi ŋun dari pihina din tooi nyɛ o. Ŋun dari kpee maa din tooi nyɛ o. Din tooi nyɛ o a yi booi shee m-bala. Ti pun bi daŋmi guhi o. Shimiyi ŋɔ balibu galisiya. Bipuɣimbila shɛba kuli niŋya hali ti wuligi kaman moonmoŋ la. Ti di nyɛla bi shɛba ban ʒe kpaŋa mooi maa yino. Di naan ku tooi zaŋ sinii maa zaa ni, ti mi pun bi daŋ buhi o. So gba di lahi beni yaa, di bi woligi n yɛligu kpe na yiŋ di jɛhitola. To, ma silimiingi n-ku bala bee n-nyɛ o din deei. Ai, di lahi yɛli Abdulrazaku, Abdulrazaku, o mi yaa. Mirina. Mirina di so ka ti Abdulrazaku, ma di pala di yɛn kuomi ti ku yɛn ŋmaala o nuu ka ʒim maa yina bee o napɔŋ to ka ʒim maa yina ka ti zaŋ taɣi Abdulrazaku yɛlimaŋ wɔri kɔbi mi beni. Ma ni kpɛri n dɔŋ ni ye laa ka m piri bi daa lahi biɛra ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti ni ka bɛ ti sabi tim ti ti a ti ya maa ti ya ka mira n daa gili bori jɛma ashe ka tim bala dɔkta nima bɛ daa jɛmdi bɛ yɛli ti bɛ daa jɛmdi bɛ yɛli ti ka che Dagbanli bɛ ti jɛla ŋɔ yɛtɔɣa maa nimmohi m-bala maa. Kahigili a yɛli shɛm maa nir baŋla di gbunni. Man tim yi a bi baŋ ni bɔ gbunni ŋun ni wa maŋmaŋ bi tu ni mi di gbunni. Dagbanli bɛ na mi n-yɛli lala ni bɛ bo silimiingi ʒim mini gbansabili ʒim la. Bɛ ku yɛli ti mi ni di paai tariga maa. A kahaŋkali chɛrigu nyaa, chɛrigu nyaa m-baai tariga wula? Binkɔbigu nyaa bɛ yɛri yɛtɔɣa daa. A nyama ti ku nyɛ bihi ka a piigi lala yɛtɔɣa maa ha nti niŋ zaɣ kurili ka na ka yɛm. Bɛ bi yɛri lala yɛtɔɣa. A gba mi ka ŋuhira, m mi ka ŋuhira. A chɛ, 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 a chɛ. Chɛba. Man yɛlim ma. Din yɛn niŋ shɛm yaa. N ku mi mi ka ŋuhira. Chɛba, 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 chɛba mi a mi bi yɛri di viɛla. Chɛba. Sirigu, a kuli mali ti niŋ zaɣ kurili ŋɔ ka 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 hankali. A ti nya ka ninkurugu beni m-paai o paɣa shɛm maa ka jɛrili na zooi o. To. Yuŋ maa zaa dee kum kani, kum ka saɣibɔra ayi tahi tariga hal ka biɛɣu ŋɔ ti Ka je. ti wali ni kom kpe noli ŋɔ Kom kpe noli maa ni n-wali nti je. Zuŋɔ din ka kpɛm ŋɔ tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli o ni tɔɣisi ŋɔ maa, wula ka ti yɛn gbaagi? Man ni di lihiri shɛm, man fa o, di di nyɛla ti zaa saɣim lala, ti zaŋ o mi paɣa lihim di zuɣu. Di ti bi nyɛla ba ni daba la. Daba ayi ka o yɛn zani. Ni daba ayi maa din tariga, ti mi gba yi lan nyɛla a bini maa na. Daba ayi ka o yɛn su mɔɣu maa, m-po mɔɣu maa niŋ o ka o su. Ka yiɣisi nambi o ni be shɛm. To amaa ŋuna dabiɛm shɛli din mali ma m-bala daba ayi dabisi Dai, o ni yiɣisi, o ni yiɣisi. Tiŋ maa ŋun ni yiɣisi. Ai, ma dee nya ti yabila ti maa ti doli bilinti mu. Binchɛra lan yɛla ka o ti o. Ni binchɛra lan yuri ti mili ma, mala kɔra yaa. Na yawanta ka fara Na na yahamiya yahamiya wa kama alaafee ka yi tabi jira ʒinʒiya la N nyɛla alaafee. N wummi ni ya ŋɔ tiŋ naa maa ka alaafee ka di kpɛm pam. A nyɛ bihi munaafinchi tali bɛ ŋɔ ka tiŋ naa yi ka alaafee ka di kpɛm pam dɔɣite nim nyɛ ya wa eh bee yi bi nyɛla wumsibu laakin ʒini kuri ninkura maa yi lahi bi wuhiri hankali ni nyɛ shɛli yi ka yinsi yi lahi bi wuhiri yɛm yɔɣɔ to din galim gam ka ʒiya algufu ʒi ka ʒiya munafiki be yi simiya to ni valiŋ yahiya kuli ni valiŋ yahiya jamiya jamiya zaya jamiya ham jamiya laɣim bin laɣim la n laɣim ha jamiya yar nyam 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 muna muna fiji ye yi bi miri n chihira Zuŋɔ bin yɛli paɣa maa bi mani n yɛli ka bi wum bi mani n guba to bi ʒini ŋɔ maa ʒini kuo bi ʒini kuo siyaa ku lan kɔŋ naa. Mari n chɛ ka nachimba maa ti kana ka nachimba maa ʒiya maa man so puɣisi ba mi yi ŋɔri n ŋɔri ʒii ka bi ʒiya maa. N bɔhi ya wula ka bi ti laɣim ʒiya la? Muna fichi nima. O yin tooi ʒini kuo. Nyini ban daa nyi o sɔŋna ba lee bi ti duɣi o ka ʒiya. Ti laɣimma yiŋa. Yɛltɔɣa bɔ yɛla? A ka mi ni. To din wa ti dolsim ha n labina. Ti dolsim ha. Wa da kpɛhi ma na bi na bi neegi a ni. Wash! Naan baŋ din yɛn deei din yɛn garigi kuli maa shɛm bee kuli. Din niŋ ka o bahi niŋ ka ma di tiri yɛn boli la n ba wula n boli kpana lala to di niŋ ka ka to tuhi shɛm ŋɔ maa ti ku yɛn boli kpam maa shee yɛbu ka a ti nyɛ n ba lahi ka ti niŋ bee ka lahi. Ʒima m-bala. Kaya kaya kaya. Yɛla maa saɣim ya. Mantim vutiŋ lan daa boli yuya ni kɔŋ yuya ka naɣ paɣa pii pundaŋ. Kɔŋ yuya ka paɣaba pii pundaŋ. Kom maa yuli gbaabu. Kaya. Kpɛma kpɛm ti nya. Yɛla maa saɣim ya. Wula. Kpɛma. Manti yɛtɔɣa bɔ ti nyɛ ti lala. To amaa Naawuni ŋun jaa m-bɔŋɔ di fiɛbila ninkurugu ba lee bia. Kalo. Kalo. Chama boli bina ko chaŋ boli Kpuɣ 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 ʒim maa. Kpuɣ di bi tu ni bɛ bindira nyɛla. Eh, yile yile kum ka yi ŋɔ bee yi yi gbaami ŋmaa ŋmaa ka yi ʒim maa. Eh? N kuo. A ku kuo mi. Ka di silimiingi maa. Nde, hali silimiingi maa bi kuo. A ku kuo mi. Hoi! Niŋ suɣulo, niŋ suɣulo, di taɣi ma ka yi ka yi. Nyama nyama nyama. Jɛbu. Jɛba jɛbu. Nyama. Ti moli ni sa. Ayi moli ti ma wula. Dina di niŋ ŋɔ ka nyɛ a tashi. Ŋuni na mi bi Ŋuni na shɛɣu na ya. Ka a niŋ ŋɔ na moli. Chɛma te. A chɛma ka ka ŋun de yɛra wula ka di puɣi mi maa yɛra wula. Bin tooi gbubi ma. A ni tooi gbubi a maŋa. Kpɛ bihi lan kuhiri gba bi ti yɛn nyɛ kpɛ kurili. Nyama. Eh mba. Eh din niŋ shɛm maa. Eh. Din gba mba wula shɛm. Eh ka bo di gbana la ʒi. Eh ma ni yɛn ya. Ti chaŋ ti yɛn ba piri ko ka ti ti ku yɛn ti yɛn ba booni. Eh to chɛma no ka ti nya. Chɛma chɛm yom yom ha ka di naan bo di tiŋkpambi maa di shee. Nyama zaŋ di ʒim ŋɔ sɔɣi. Sɔɣimili sɔɣimili. Di chɛ ka kana di so ti kana ti nyɛli. Hua. Yɛla ŋɔ zaa n zaŋ mi ka di ʒiya maa. Ŋun ka mali wuhira. Hua. Bindira. Bindira, di damya yee. Wai. Yili ŋɔ. Bɛ zaa ka bɛ la. Bɛ na bi yiri puli polo. N paɣa ŋɔ mi kpɛ Fɔhimi. Wai. O zaŋ o nuu dihi bɔɣu tiŋa. Niri ni kpɛ tiŋgbɔŋ ŋɔ yɛla ni ka na be o nyɛvili ni. Ʒi bɔ ka doo ŋɔ na Din tooi biɛri n dam. Yɔ ŋɔ yɛla. Ai. O ŋun mi yɛla. Budaali. Yiri ŋɔ. Bula. An baŋ ŋun maa ʒi. Kal bula lahabali bɔ a ʒina. Maa da ti ka lihi. Ai so kani so kani. A bi laba. So kani. So kani. A so kani. Kun nyɛla. Kun ku nyɛla ban ban. Bɛ pa nyɛ kuma. Ban na yɛlɛ. Bɛ yi kuli. Kun ŋɔ kama ŋɔ ka guui yina. To. N ti bɛ sitibili. Oi. Ka baŋ nyɛma n jɛla. Din na kani shɛŋa maa. O ni nyɛ ŋun ka chaŋ ti ka ti nyɛ Chahi ti labi o ti ʒiya. Kam biɛni. Ban ka a niŋdi. Chahi ti kpɛmiya. Shɛba nyɛla ŋun nyɛ sambani bali maa mini bia ŋɔ shiriga Ti nyɛ zuɣu suŋ. Naa ku bahi ti zuɣu suŋ. Aba. Ti bɔŋɔ ka a di. Cha. Kalo. N yɛ di di tuya ni ti ʒi. A marhaba. N yɛ yɛri tuya ni ti di di ʒini. Yuŋ bɛ wula? Na. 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 A dɔhila a puuni. Eh. Da zo. Na. Nima man gba ku deei dolisi mi ha. N ni bɔn kuɣu maa. To. A kani maa na niŋ nyaɣa. Eh, di niŋ nyaɣisim. Yuŋ maa ye ti so di ti so di siɣin naa maa ye ti so di n zamzam to ti mi ni so zam maa ka luɣu ŋun so di o so kani bɛ ka la to ka ti yɛ biɛɣu ŋɔ n neeri tuya ni ti di ti gbaai di yɛltɔɣa Ti kuli maa yɛltɔɣa ka ti deei ti yɛli ya ti deei ti ʒini gbaagi. Dama kuli maa ni yɛn mali maa saamba ni deei ni laɣim pam. Saamba ni yɛn kana maa n yab nyankpal la o nyɛla ŋun yɛn zo deei kuli maa ka tampiŋ la ka o zo kuli maa ka zuɣulan ka o zo kuli maa ka o zo kuli maa ka o zo kuli maa a gba ni karina ka bɛ zaaha bɛ nyɛla bɛ yɛn deei bɛ yɛn kana kuli ŋɔ maa to ti mi ti niŋ ka yiko nyin ku nyɛ ŋun yɛn deei ŋun yɛn leei yɛla maa zaaha ka ti lihira ti mi di viya daŋ maa zaa n-di to di zuɣu a mi bi diri liɣiri maa ka gɔn diri li ka zɔri dabiɛm a ku niŋ li ka di ŋmaai ti zaa n-yihi ti bin so Yi bi chaŋ ko ban ti gba niŋ ti dini ti gba moya ka chɛ ti suhi shikuru duu ya yiɣisi mini o tabi ti kana bin be di puuni a tooi kpaŋ ti maŋa. Sapashinnim maa mi bɛ ni daa kana ti yɛli ma shɛm jɛbuni ni ti kpaŋ ti maŋ ka ti niŋ jiŋli ti ba ni bɛ sapashinnim maa ka ni bɛ kpe jiŋli ni dimbɔŋɔ din be ti bi saɣi. Di zuɣu ka luɣa n-lihi ka ti nya nya. Dama liɣiri ŋun bela niriba ni, tamali mi ka niriba zoogi. Ti yɛma niriba bi yɛm. Ɛhɛ. Dom yini ku ni lihi ka ti nya nya. Kuli maa yi ni chɛ ka yi mini kpam maa gbaai kuli maa dabisili ka ti ka a lihi baŋ dom laɣiri maa maa ti gba ni di. To di ŋuna. A yi daŋ ni be shɛm maa yaa, daŋ nyɛla hankali. Naawuni hankali pa ka Naawuni daa zaŋ niŋ daŋ maa. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu yaa, ku bom liɣiri maa ka di be o sani. Ka di be n sani. Ka o dira. Di yi be n sani ka n dira. Amaa n yɛn ya ka luɣ ti mali liɣiri. N yɛn ya ka luɣ ti mali liɣiri. Ban baŋ daŋ maa dee daashili ni nyɛ shɛli. Daŋ zaa yi boli yi mali ashili, naɣ yi laɣimmi gba n-zaŋ li maa zaŋ ti daŋ kpɛma ka o dira. Lala m-bala. Amaa din beni a kuli maa yi yɛn bali, di tuya ni a nya binyɛra n-ti ma. A nya binyɛra ka nya zipila pahi. Ti ban bɔŋɔ ŋɔ zaa di tu ni a bo dee binŋmahi dee n-ti ti zaaha ni namdanima bɛ o bɛ ka laa. Chɛ yiŋ piɛ gaŋ maa. Man ŋuna di pa di man ŋɔ gba ti yab binkura kaman daa chaŋ dili fali na ban ʒini la n-da binshɛɣu. Ka di yɛn gili yino di tu ni ti mali bɛ. Ŋɔ maa. Ai bom liɣiri da. Bom liɣiri da. Di ʒi nyɛla di naami yaa. To a di kpɛm simsi ka o malila loori duhira bɛ o. Ka a nya loori tiba. Ka nya moto yaa ni cheche. A ya dɔɣi kpɛmi mali loori n ku ba moto jɛbu n ku ba cheche. A gba yɛn bi viɛla. Ya gba yɛn bi viɛla. A mi la ŋmani cheche. Yi nya ni boli ŋɔ maa, yɛtɔɣ timsili zuɣu ka m boli ŋɔ. Di di nyɛla ninvuɣ so ŋun doya gbihira, sakurili naan buti. Shee man zu gaba, binshɛli din sa yɛn niŋ bɛ suŋ ŋɔ ni tooi nyari li zuɣu. Tiŋ naa ni kani. Tiri din mila gbaŋ lan yɛn chaŋla saafa. Yɔɔ ti yɛn yi saafu maa kuna ti bi mali shili. Di saha bindira niŋya gba. Ka o bihi maa ʒiya ni kuli maa pali din yɛn dɔni. O bia ŋɔ sani amaa ka ŋun be tiŋ puuni la. Bɛ gbuba. Bia maa o shiri mali kam maa. Ni kuli maa yaa. Di wulo. Ni kuli maa kuli dɔni. Ni bɛ ku yɛn zaŋla kuli maa to. Malila yaa shɛm maa. Liɣiri ka o furi maa. Ka n yɛli yɛn boliya. Domi a di mi guŋgɔŋ kpɛbu alaamishi, ka bɛ ti pun ku bi vooi guŋgɔŋ kpɛbu zali na n-yɛrila bɛn wuhibu n-zali a tani bɔya tu naani. A gba yirila alizumma tɔha suhu ka chaŋ. Laa n-ku nyɛ li. Yɛn boli na a nyɛ nyɛ ŋun bɔŋɔ. Gbaŋ lan marafa ŋmɛli nyee ka yɛn ti bin wuhibu dali yɛn tu ni a pili gbaŋ lan buɣim so. Nandoo. Ee nyini. Tɔ. A mi Ni ʒiya ŋɔ n chɛ pakpaŋ niŋ a nuu bin wuhibu dali pakpaŋ yi bɔbi yina nyin tu ni a pili o buɣim zuɣu. Nyin ti chɛɣu. Nyin ti chɛɣu ka chɛ gbaŋ lan ku bi yɛli bo bali lee pakpaŋ. To a nyɛ budaali yaa ni mani saamba ban yi nudirigu ni nuzaa wulimpuhili wulinluhili n-kpɛna ma na kuli. Hal biliɛɣu ŋun na bi diri gba ti ni bo ti ni yɛn niŋ shɛm n-dih o ma ka o mɔɣi bihi maa ka dihi maa gbaag o gba. Di ni ni m-bala. Ti mi gba n-su saamba ban yɛn kamana yaa bɛ dihibu. Ŋunkam kul o yiŋ ka o ya ka o naba tibu tibu ka o kparima kpahi. Di mi lan nyɛ ti ya ka o puli Din kili. bala nyɛ ti. Di lan nyɛ ti ya. Din Puli surugu pa o naba zuɣu na. Din bala nyɛ ti. Yiŋ o naaya ti lan kpi. Bɛ lan kahi nɛma kana. Ya polo ni. Amaa ni yɛn yɛli shɛm, ti zaɣ yino kam daŋ ŋun kana kuli maa ti bi yɛn yihi o bahi. Ti ku chɛ o. Binshɛɣu kam kuli bi zabiri ka bɛ yi ku ʒi duɣuri. N ʒi saɣi duɣu mini ʒe duɣuri ni sona n ku kana ti dim yili kam yɛn nyɛla saamba. To kuli ŋɔ mi yɛn nyɛ bɛ kpaliŋkpaa. N ŋɔ yaa zuya lamba gudaali kuli chɛ o kuli pili sinko piɛli ŋɔ tim. N ŋɔ yaa a zama a naami. N ko n bɛn yili ŋɔ n zaŋ n wɔhiri buɣim. Matim. Yaba. Di vihiya. Koligu yɛliya ni gbaŋ maa ʒinibu maa ni mɔhi bɛ ti. Suhudoo kani. Suhupiɛlli kani. Gbaŋ maa mi Yi bɔhimi ka n labi baɣibihi. Di tu ni di dɔni bee di bi tu ni di dɔni? Di yi dɔni yi bi yi, di yi bi lahi dɔni yi bi yi. Binshɛli din di tiŋ naa yi ba. Lala duŋ maa di ʒimi guli gbaŋlana ni fakpaŋ. Ŋun yɛn ʒini gbaŋ maa. Ŋun yɛn ʒini gbaŋ maa o kani. Pakpaŋ so ŋun gba zaa yɛn ʒini pakpaŋ sili o kani. Ban naɣi yi Yaawun gbaŋlana ni Yaawun pakpaŋ. Bɛ kɔhi yi. Di ŋuna ma ni deei deei Yaawun gbaŋ la maa. N be wula? N deei dini? Yaawun gbaŋ la. A mi nyɛ bidɔɣu ni ʒini Yaawun gbaŋ ka a kpɛm nyɛ bikpɛma. Sari zuɣu ka bɛ zaŋ chɛ ti pari bihi. A mi nyɛ bɛ ni zaŋ sari zuɣu ti pa bihi. Wula ka a nyɛ ninkurigu ka tɔɣiri la? Hali yɛrimi yaa, man ni zaŋ m maŋa m-pa talima ti ti ban be nyaŋ ŋɔ maa. Lala ka a yaannim maa daa niŋ kasaliti maa. Bɛ ni yɛli ni do mɔŋ puli da yuli maa, a mi na di ka a nyɛ ninkurigu ka tɔɣiri. M pa suɣilo la. Pan suɣilo. Yɛtɔɣa bɔɣa yɛ shɛm maa. Pan suɣilo. Ka Yawɛ gbaŋ la maŋ ŋɔ taali n-nyɛ li. Ka Yawɛ gbaŋ la bidɔɣiro ka o ʒini Yawɛ gbaŋ. Man tima kai. To di ŋuna nyin ni di dee nyin ni ʒini gbaŋ maa. Di ka taali di dii bi ʒila dee nyin ŋun nyɛ kpɛma ni a dee a ʒini gbaŋ maa. Ŋun paai zuɣu n tooi deega. Dama n di ka alaafee. Amin mani. N niŋgbuna bi niŋ ma nyaɣisim. Gbaŋ maa meesim so ka o bela yaya. Lala n-nyɛ li. Ŋun paai zuɣu n tooi deei li. Yɛtɔɣa maa nyɛ din kuli kpuɣiri ka dihi Ŋun shɛm paai zuɣu ni tooi deei li. N naan deei li. To di mi ʒila yɛla dibayi. Yɛlimaŋli, n yi ʒini gbaŋ ŋɔ maa, luŋ yi ʒini silinti, Dagbaŋ zaa bi nya ti vi, dama luŋ bi zɔri vi. Luŋ ni bi zɔri vi ŋɔ maa, a ni tum tuun shɛli ka bɛ yɛn yɛli. Yi bi mi ni nam m-bili ya ŋɔ. Ni nam m-bili ya ŋɔ maa, ba, luŋ ŋɔ yɛn silim luŋ bi zɔri vi. O lee yɛn silim ni o yi, yi gbaŋ lan daa bilimi ka ʒiini gbaŋ ni o kpali nam ni bee wula ka di yɛn niŋ. Di zuɣu ti ni yɛn niŋ shɛm yaa, n kuli zom m-bɔŋɔ. Gbaŋ lan ŋun silim ka o malila yaa, kuli maa mi ni mali zama ti zaŋ ti o. To di ŋuna, nyin ni nyɛ di ŋun paya ŋɔ maa, din ŋuna nyin ni ʒini di gbaŋ maa. Man gba yɛn gba n-di ʒiɛm ŋɔ yaa, to yaa ŋun pa kpaŋ tali maa, din ka gba n-ni din miri cho. Chimo, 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 paɣa n-nyɛ a. A bɔ ni a yɛn di lala di ku tooi niŋ. Ya ka di mi niŋ. Nyama. A din ŋuna bidɔri gba ku tooi nyɛ yaa ŋun gbaŋ lala. Di ku tooi niŋ yɛn nyɛ shɛŋa. Ka ya yɛn bɔ ni nyɛ yaa ŋun pa kpaŋ, yaa ŋun pa kpaŋ din ka n suhu gbaagi. Ka bɛ lee sola chinchini bee? Nyama. Bɛ sola bɛ chinchini bee baa toori? A ni diri binshɛɣu maa toori. N bɛ amaa mama mi ni bɛ daa dɔɣi ma zaŋ kuli ma doola yaɣiya n zuɣu. Doola zaŋ ma A chima a ni maa yɛ shɛli o bibihi yi Nyama yi yɛltɔɣa ŋɔ maa n ka tibili din yɛn shɛm. Yi daa kan ka m mini yi banim yi ba kpɛli, ka yi ba ti kani ka ŋun yɛn ʒini gbaŋ kani. Ŋun yɛn zaŋ o maŋa n-zaŋ taɣi tiŋgbani ŋɔ ka o kani. N ka di tibili. A bɛ ŋun bɛni. A bɛ ŋun bɛni. A nyɛ din nyɛ shɛm yaa. Yɛma, mani yɛmiya, yɛm ba maa zoosim o daa bala. N yaa di ʒini gbaŋ maa. N ʒini gbaŋ maa m-be yi daŋ ni. Ee, ai, a ni yɛli tɔɣ shɛŋa kuŋ ŋmani. Ka a ba bikpɛm sani nyɛ ma. Ee, n yaba, kuŋ ŋmani mini gbaai zoosim.